Praise the Lord. Ahanba magtada yengbiriba amasung tabiriba nungsijaraba ichilinausing ima pabungsing marupsing ojasing mayam pumnamakpu dayanan laishramna Kanbiba Mapu aikoibu loinabiba aikoibu thadokpidaba awa ana pumnamaktagi kanbiduna taibang panbagi aroiba matamda amuk aikoibu lom naidaba heaven gidamakta laishembi mapugi manakta amuk launabagi damakta lakpigadoriba ningthijaraba milen Jesu Christa gi Jesus Christ ki aran khubam pibiba Kanbiba mapugi milenda ikai khomna jabaga loinana yaifamangol pizari yengbiriba amasung tabiriba dom nada yektaba tektakaidaba fattabadagi anabadagi manung matam chadana shetna khainagadaba leramba taragasu Prabhu Jesu Christa na adomdagi fattaba punamak lauthokpiba oisanu aduga adomda mapal naidaba blessings thaujal marang kaina sargadagi heavendagi haithabiba oisanu yengbiriba adom. Praise the Lord. Mayam ngasi asi aigi birthday numit mayam ngasi aigi pokpage numit 24 September 1985 September gi tang kun ga mari 1985 ta mayam ai pok chakibani asu ngasi aigi birthday ni habse mayam ai taseng na kaurure hingnabagi damakta hona jaba matamda birthday numit ni habi phau kaurure adubu nungsiba chilinawi che chalima pawung kaya na aigi Facebook ta aingonda birthday gi wishes pibirakpadagi mayam ngasi aigi birthday ni haiduna khanjare amasung aigi birthday gi numit sida ahan boina aibu sembirakpa aibu loinabiriba aibu hinganbiriba amasung aibu lawba lakpigadoriba Prabhu Jesu Christa Jesus Christ pu mapal naiduna thagachare ipa naibu sembirakpagi damakta ipagi athoibu wapaw se aibu phongdok pangamhanbibagi damakta Jesu Christa hingbani mahak hingi mahak aikoiga loinabani mahakni papkokpi bu mapu lomba naidaba sargada pubigadori mapu ishor laishembi mapu God haibado Jesu Christa Jesus Christ of Nazareth ni haiduna haiba ngamgadawa haiba ngamhanbibagi damakta mayam aduga yengbiriba amasung tabiriba chilnawi chechel adomsu yam mapal naiduna thagachare ngasi adomna support tawbiba aigi damakta prathana tawbiba aina tawjariba ipagi thawgalase hena ipana loinabinabagi damakta ishorda haijabiriba ima pabungsing chilinawi chechel pumnamakpu aina ikai khomnajari aina harauba nungsiba phongdoksari maitei chilinawi chechel ima pabungsing nagagi chilinawi chechel ima pabungsing amasung akoi nagagi manungda tangkhulgi ima pabung chilinawi chechel sing kabuigi ima pabung chilinawi chechel sing maringi ima pabung chilinawi chechel sing aduga Chiru jati gi chilinaw iche chalima pabung sing rongmai jati gi chilinaw iche chalima pabung sing amasung akogi Manipur dal lebiriba amasung India sida maruina lebiriba chilinaw iche chalima pabung sing subscribe to biraba lorina comment to biraba punamakpu aina ngasi gi birthday gi pokchaba ipok numit asida mayam punamakpu ikai khomnajaba amasung mayamda thamoidagi oiba nungsibado mayam ifumdogsari ahanbada Holy Bible dagi wahai khradang pathok sarake ahanbada ishorgi wahai taminasi Jeremiah pandup amagi pada manga se pathok sarake aina nahakpu angang khauda semdringaidagi aina nahakpu khangki aduga nahak poktringaidagi aina nahakpu tongan na khandokre aduga aina nahakpu jati singi marakta wa takthokpami oinaba hapkre amen imagi puknungda leiringaidagi khandok pikre haiba khandok pirakpa aikoibu sembirakpa amasung kanbirakpa ipa Jesu Christa bu mapal naidana thagachari loinana yengbiriba amasung tabiriba adom Jesu Christa bu thamoida nungshiba Jesu Christa bu nungsijariba Jesu Christa gi damakta lebiriba adom imagi puknungda leiringaidagi ipa ishorna adom bu khandok pikrabani lomba naidaba sarga gi damakta adom kaubiganu aikoina thabak tawba matamda sarkar gi thabak yum gi thabak adubu khwaidagi chawba thabak se punamakpu sembiriba mapu mahakki thogal tawbiu me mahakki thogal di karino Jesu kanano haiba mahakna loibiram labado tathokpi thagachari me masida nungsidaba kayasu leiramgani aibu nungsidaba sauningba kayasu leiramgani adubu khangjadabagi ni mekhoi gi damakta haijaba nungsidaba khakta nattaduna pastor amada lalamba aibu ishorna kanbirakibani ngasigi aigi birthday numitsida ai mayam punamakki damakta ishorda haijarake
Prathana tawzarake mayam amasung ichilinaw iche chalima pabungsing aina tawzariba thawgalasi asida adomna aigidamakta aigi family gidamakta prayer tawba kawbiramganu aduga awana tarabasing langtaknaraba kayada aikoina mateng pangnaba honajarakpa matamda mayamnasu soidana mateng pangbiu adomgi matengdigi ngasi phawbada thawgal tawjarakpani adom yaudragadi ai karisu nate haibasini aina adomgi maming fazana khangjiramdaba yai adubu ishorna di khangi amasung mapa machagi machil manawgi relation duni ishorna pibibse ai amuktang mayam punumaki damakta haijage thagachari pa ishor laishem birakpa mapu nungsibagi mapu ing thabagi jubraj kanbibagi mapu ipa ishor nahakpu thagachari nahakti nungsibani nahakti kanbibani nahakti mapung fai nahakti athoibani changdam ningai leite ipa abba matik chadaba aina aikhoina abba ipa haiduna kauba fangan bibagi damak thagachari aikoi bu ichanu pa amasung ichanu pi haina kaubi bagi damak thagachari pap chelaba aikoi bu ipa na dharma chenbo oyen bibagi damak thagachari ipa ge amatta ngairaba machanu pa nasanu pa prabhu jesu bu aikoi gi damak ta aikoi gi iral gi damak thabi rakpa gi damak thagachari प्रभु जीशु ने सीदुना फोमदुना हिंगत पदुदा इपा थाजरी बाई खोई मयाम बु इपा ना धर्म चेंबो ओइने सिंथाबी इपा ईश्वर नसागी पोकचब नुमित इपा ना चाबो तेबंग पानब्र थाबिरकप नुमित से असिदा इपा नचाना इरमद मणिपुर की दमकता हाइजरी प्रभु नसाना इपा दगी निजरी प्रभु इरमद मणिपुर दा लेप्तना इरांग थोइबा अवाना लाइब से इपा ईश्वर इपागी थौजालदगी फत्तबगी पांगलसिंग इपाना नमथबिउ इंगना चिकना लेबा हराव तयाम्बा सेटना खाइनदब लमदम ओहेनबिउ मयामगी ममांगदा मिंगचत लेबा हेन हेन चाउखतप लमदम ओहेनबिउ इपा ईश्वर अदुगा इपा नाहकपु लौसनजरबा नाहकपु थाजरिबा अदुबु तैबंग पानबगी अथेंबा कयाना वाहल्लिबा इचिलनाव इचे चलिमा पाबुंसिंगीदमक्ता हाइजरी मैखोइबु इपाना मतम चुप्पदा लोइनबिउ मैखोइगी अवाबसिंग नुंगाइबदा ओन्थोकपिउ इपा अदुगा इपा नुपी ओइरबा कया ना इपा फोन तौबिरे मदुदी महाकना इपा नाहकपु थाजै अदु मागी मपुरोइबना मांगोंदा अथिंबा पीबगी मरमना यामना वारे हाइबा ईश्वरबु थागतपा ngamde हाइदुना हाइबिरकपसु यावि प्रभु मैकोइ सिंगी थमोइदा इपाना पांगल हापियो अदुगा इपा नाहकपु खंगजद्रिबा नाहकमोंदा साउबा नंग थाजबसिंगदा साउबा मयाम अमसु लेरि प्रभु मैखोइबुसु सोकपियो इपा ईश्वर हाइबदो नुंगसिबनी ईश्वरना कनबी अखोइबु वाहनदे ईश्वरदे अखोइगा लोइनबा मपुनी हाइबदो खंगबो ओइरसनु ईश्वर हाइबदो प्रभु जीसुनी लेशेम बिरको मपु हाइबदो यीशु ख्रिस्टनी हाइबदो खंगबो ओइरसनु पाइशु